¿Cuántos paquetes se quedaron? ¿Dos? Vamos, le ayudamos a llevarnos. Esa batida ya también decidió. El verde es de doña Estela, ¿no? Es de doña Estela, sí. Y quedó abierta pues la capilla está abierta todavía. Doña Estela está allá. Chao, gracias, chao. Hasta mañana, que descansen. Con la señora.